Зараз запрошую до слова учнів гімназії «Наше майбутнє» з уривком з поеми «Балалığımnen körüşüv. Зустріч з дитинством». Прошу. Sağ olayıq, Vatanımız ateşlerde yanmasın, Yaş nesiller adımıznı nefret ile añmasın, Sürgülikniñ sadaları keri qaytıp kelmesin, Hatıramız eskirmesin, alevmesin, sönmesin. İç unutma, qızıl asker tökkenini, Evimizni yaqıp-yıqıp ketkenini, Köyümizniñ mal-mülkini talap, Köylülerni qayır-çayır etkelerin iç unutma, Anamıznıñ saçlarını tartıp-tartıp delilerce yulqanların, Bitamıznıñ altın sovlı qoranını ev içinde vahşiylerce yaqınların, Anam, anam ne de cesür qadın eken, yanayatqan qorannı tez yerden alıp, aqılındamı, öpip-öpip, ağlap-ağlap, bağrına basıp-basıp söndürgeni ya serjantnı aqaylarca urıp-yıqıp ev içinde anda-mında süyregeni ve nefretnen, Sen domuzsıñ, sen yavursıñ, dep betine eki kere tükürgeni. Hatırıñdamı, babamıznıñ qollarını eki asker bosağada qayırğanı, epimizni tañ atqanda evimizden quvğanları, soñki sefer bosağadan atlağanda birer qunduq urğanları, hatırıñdamı, tataylarıñ ayaq çalıp yıqqanları, Süngü ile iliştirip, anterlerin yırtqanları aqılıñdamı, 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 köy camisin camlarınıñ qırğanları hatırıñdamı, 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 namaz qılğan köylülerni urğanları.